Chandel district ki wal Khumli Chandpur gi Singhiu Khul ani gi lonabada cheliba Manipur river gi mathakta nauna saduna sijinaba horaba Khumli thong gi matang asi ngasi paumi singna hairaga khangi thong asi gi matangda thijilage haina Chief Minister Yumnam Khemchana phongdorkli wafam asi Environment Department na paikhalakliba Ching Kanchi campaign gi makada Socio Economic and Environmental Development Society sit amadi Editors Guild Manipur na punna kusam naduna sangai chalda laiba sit ki complex Lairiba, Olympian Park ki akoibada state tree oriba, uning thau uyokhatnaba, uning thau chara thaduna, uning thau uyok launch tawbagi tharomda phongdokibani. Panbayawadi, Kuki Jo amadi mar furupna sel khaineduna nauna sabani haiba, social media da viral oriba thong asi sabagi matangda, mari lenaba authority dagi ayaba laukiba laiti haiba wafam laikrabani. Loinana former Chief Minister Biren gi matamda, Chandel district ki molnom dasu authority ga ayaba yaudana Kuki Jo furupna Sagalakiba Thongama Makata and Sadanaba things in Krabani. Nagami Cham Taruk Hakibagi Matanga, Chief Minister na Fongdok Laduna, Mihat Asida, Chenabani Haiba, Mui Mangagi Manunda, Mui and Ifare, Lemhoriba Hum Adusu, Atu with the Fabangam Lagana Haina. Haina Kali Haina Fongoki, Nasigi, Kongshat Adugamari Lenana, Chief Minister na Olympian Park Asi, Yangshin Magalena, Atuba Matamda, Park Asi, Hangdoknava Amadi Samjin Chazinaba, Mifam Amusupang Toki, Irang Tokba Horak Badagi, Miamna, Sangnadana Lakliba Olympic Park Matanga, Chief Minister na Fongoki Vada, Irang Namaram Waraga, Miamna Park Asi the Lakning Bapawdavani, Irang Asi, Fagalavanina, Park Asi, Nintina Samjin Duna, Mahu Sagumna, Matok Tona Bohonagan Haina Fongoki, Toramadida Lamsangi, MLAS Razen. Mari Lenaba Department gi Makok Thongba Singh, police officer amadi EGM gi official Singshu Sarbyaki. Charaduga Chandel da handak thong ama sanga gi bagi ngarang pawam laisi lengak na khanghau de hai si kamai na thau da no sa lengak na khanghau bi sakana hai di official loina akoi gi tau gi ba laite khote na da mai na ma Chandel gi sin na nang na hai khangei ai foreign no thinjani